Kumama pha okhalazayo okhalazela uchitha igali lakhe awupho bulibonela ku social media. I think this is an opportunity ubacacisela abantu bewadi ubacacisela abantu ba kwenzeke ntoni na because there are a lot of abantu abasympathize with yena kwenzeke ntoni ukuze igali lide lichithwe. Wena uve nini into yakhona usisike uyakhalaza wathetha izinto ezininzi oba istory senu usuka ngo2018 ubona sihlele ipha ixesha elide phaya esibaliso ba oko ningavana apha endleleni but ubelieve oba nale yenzekileyo it's part of ungavani kwenu, you understand. Now the question yini oba kwenzeke ntoni sisiwendi phaya. Okay, mandibulise kuwe bhuti, ndibulise nakubabukeli be-BCM TV at large. Mna ndingumendi wetsetse apha eBrailin Extension 10 kodwa ndanika uxanduva ngo-2021 zeza area zidibanisa la portion yase-Amalinda. Iividi zam ziyi-4 apha kule wadi, i-Baptist idibanisa eza area zase-Soko, Stony Drift, phaa kwi-playground idibanisa u-KFC, uhle uye eChrist Church edibanisa iRosedale, idibanise naphaa eCrew Primary School. Kulapho ndikhokhele khona. Ndinikwe uxanduva kapha ngo-2016 ngenxa yoba ke i-term iyi-5 years. Yaphela i-term ngo-2021 kwaqala ii-campaigns. Uqala kwee-campaigns ke kuphindiwe kwabona into yokuba ndingalikhulela olu xanduva nakule i-term. So i-term yakho yesibini le? I-term yam yesibini. Okay. Ndiyavuya ke xa eyiqala ngokwakhe kuloo ndawo. 2018 nge-1 kaSeptemba yayiyi-regional conference apha eCity Hall, ndabuya ndiqhekezelwe. Kwacaba ke aqhekeze kukho umntu ngaphakathi endlini okwazileyo identifya umntanakhe. Abahlali ke badlala indima yabo babizana bengabahlali befuna lo mfana uqhekezileyo. Xa bebiza umama womntana because umzala kamthuma umntana akeza kubo. Omnye wabantu mhlambe bebethetha pha kubo ngomnye wabantu ababepha kuye endlini beyombiza akeza ke. Usukela apho ke bathi abahlali ukuba kakwazi ukuza kuthi makahambe nomntanakhe. Wathatha ke impahla zakhe wahamba. Make sisiweni ndifuna because kukho into phaya ezochumisa abahlali eyithethileyo ba exesha yapha eyadini uthethe into istory eside umntanakhe seyadini waqhawula watsiba uthango egalelwe nepetrol. Andisakhumbula uba igalelwe nguwe ipetrol kuye ezowutshisa umntana. Just ndifuna ucomment nje uba ikhona into enjalo. Iimeeting zokuhlala zibizelwa pha ngakum. Yes. Kodwa ke 2018 ndibiyile pha kum, ndibiye ngePalasite. Yes. If you go to lapho uMongezi wasemdantsane kwa6 Yeah. angakuxelela uba ndibiye before COVID. I-COVID ke ibingo-2020. Yes. Ndizama ubhalansisa ke ngoku le ndlela yoba watsiba uthango. Zii-RDP houses eziye kuba mna ndaye ndayi-extenda bekungekho nambiyo kweziyadi. Ingathi sekhona kulaa ndawo ndandiyithenga kuyo kwa-housing imephu yapha uba ndifike kunjani. Ndifike kungekho kwa iyadi. So ayikho ndizawuza apho wena msasazi. Yeah. Ayikho into enjalo. Kutheni ndisitsho andinayo necase yaloo nto. yeah. Zange ndayibanjela. Into ayenzileyo yena uhambe wayobamba kwaLloyd. Kodwa kutheni ungazi nomntana enuka babesithi ke ngoko iparafini baphinda bajika. Buya mva kule video ibiseculator nako-TikTok kuthe sethe parafini waphinda wajika wathi yipetrol. Amapolisa kwaLloyd abuza yiyo le nto umvana pha kweza video esithi ndiwathengela i-food parcel. Yi-question eyabuzwayo. Ivelile nalapho umthetho. I-question eyabuzwayo into yokuba kutheni ubungazi naye ngokane-evidence. Kuza wena uzobamba umntana one-18. Once ube above 18 uyazivulela icase. Awuzi uzomvulela ngokwakho. Andinayo necase noba ungayiverifya. Zange ndabanjwa nobanjwa for long because yayipropaganda eyayisenziwa nguye kuba ebaleka into obumntana wakho uqhekeza pha. Kulapho ke before ungene kwachithwa igali lalikule ndawo lakhe. Umntanakhe xa bileyo izinto bezigcina kwelagala. Zange lichithelwe uba makangathengisi. Lalichithelwe into umntana kubalekela kweligali naye ke ngoku uyamdefend umntanakhe.
So ndizama ukuthi ke ndonqena ungena kwitrap yepropaganda because ngesiyixoxa bhetere uba bekusithiwa ine-case. Yeah. Uyayibo, andiqonda uba ke urhulumente wasesouth africa angamyeka umntu owenze loo nto onyevulele umthetho. Bendifuna udlula phasi swami ingabi ngathi akhange imamela ndithethwa nguye. And number 2 uthi ke yayiva i-background yakhe uthi qale phaa. And izolo elinye wazokwakha le ndawo kuba esithi uyayibeka ke uba isizathu sobakhe phaya uthi akaphangele uthi nguvuka uzenzele lowa ungumuntu ophila ngezanto ngento elohlobo uthe xebeka igala esetown wabuya sekuthiwa lichithiwe and umuntu othe malichithwe nguwe. Okay, mandikuncedise naphaya ngenxa yento yokuba umntu xa ingathethi inyani uyalibala. Uphindile 2021 kwi-local government elections wa-approachwa into yokuba makavuse ezi nto ebethetha ngazo azahambe laa ndawo de umntanakhe wayondenzela i-protection order esithi ndiyamharasa. Beqala ke le nto yokuba singene kwii-campaigns zoyo-electa ile nto ii-councillors. Ile term yakho yesibini. Ile term yam yesibini. Akaqalanga izolo, uqale ngo-2021. Ndihambe ekhothi ndihambele i-protection order eziyi-4 bade bathi kwi-public meeting eyayikhona ndabetha utatumira. Yiyo ke eyayiye yabheka ekhothi le katatumira yaphela ichithwa. Wawulapha nangaloo mhla yayichithwa ngawo uzothatha ii-pictures. Apho khona ucomrade provincial secretary uLulama Ngcukaitobi wayendifakele ileta ye-step aside but bahamba babhala ileta be-withdrawa laa leta ngenxa yinto yokuba i-court ifumaniseke ndingenatyala. Nezo protection orders zabo zange zihambe le ndawo babonwa into yokuba yinto nje yokudeleyisa ii-campaigns okanye u-step aside. Ndiyibuzile ke Simendi le nto lena uba ezinto zenzekayo ezinto zithethwayo ayopolitiki nalena ayalapha ekuhlaleni. Ya understanda because ngoku kukho amacala and kuyiwa kwii-BGMs and kuyiwa kwilanto kwi-conference. Question onophinda uyilanti ke ndiye ndizoyibuza lapha kuwe. Do you think yonke le nto yenziwa because zonke izinto ezi cases zakho ziqala qho xa kuthiwa kusondele i-local government elections plus ii-conferences nalena uyeyamisa kwinto elolo hlobo? Ndifuna yena umntana abantu shem umama lo ndikhe ndimkhuphe ngenxa yoba ingazi-understand i-politics. Ndithi yena akayazi agenda because uya-approachwa kuthiwe nguwe umntu onedabi nalo mntu sicela uliqala ngawe. Yena akayazi because akazibambanga into zepolitics. Ndiyamazi. So nalena itriggerishwe ngumntu ngaphansi oba makaye kwenza le nto so that when urespond. Ukuyajonga umntu olibhaleleyo nomntu obhala koFacebook ngumntana kasisi lo wayecontesta nam uThembisa Nondala. Nangoku nguye lubhalayo, nguye lubize abantu, nguye nalubize ezinye izones abantu baseQonce naseMdantsane naba pha nakwa-Ward 7. Ayobrayilini leya. Okay, siswam. Now ndifuna ucacisela abaphulaphuli or ababukeli be-BCM TV izitep ezithathwayo xa umuntu efuna ukwenza ibhizinesi apha ewadini zithini. Okay, inkosi. And ngaba umama lona uzifolowisile yena. Enkosi kakhulu ngalo mbuzo wakho. Mandibuyele kubaphulaphuli. Mna ndiyi-REC, Regional Executive Committee ye-ANC Women's League, i-league ye-ANC. Mna ndingomnye wabantu abalwa i-poverty, ndingomnye wabantu abalwa i-GBV, ndingomnye wabantu abaluhlukunyezo nee-drugs kule society. Kodwa umasipala une-bylaws, umasipala une-principle yendlela asebenza ngayo, funeka ufolowishe ezo processes. I-process yokuqala xa uza kwakha kukubhalela ukhansila or i-ward committee or i-area committee izofika kodwa kum njengo-ward council. Xa ifikile ndimbize ndibuze indawuni le nto, ndimxelele uba le sukwakha kuyo ine-development. For instance le ibisandupasiswa last week ekhansileni kune-rank up nee-hawkers ezizawuba lapha. Utata uThabo Mbeki ngo-2007 wayisteyita clear into ethi makuvukwe kuzenzele.
nathi siyavuyisana nabantu abavuka bezenzele ukuba awukho umsebenzi owonele abantu beli lizwe lalapha eSouth Africa. Sizala kakhulu de senzelwe inyweba ngutata uMatamela Ramaphosa wanibonelela obrother bethu noosister bethu nge-350. So andinawuze ndiba against umntu ongathathi ntweni. Igali ndilibonile ndabona nabahlala bambalwana xa bebe sebeyifumene ke bona. I thought ke mna ke yihoko yehagu. Utata ohlala ecankwa la open space utata kaThamsanqa. Ndiza ndithetha ndithi hayibo utata kaThamsanqa xa ngabeka ihoko yehagu phambi kwele nto kwesitrato salapha eBrailini. Main road Main road yethu. Le wenza njani utata kaThamsanqa? Ndiza kuthumelela lo picture yelo gali ukwazi uba uyifake apha. Wenza njani because ayibukeki le nto ayenzayo. Xa ndifika kuthiwa igali libekwa ngumama. Ndifowunela law enforcement into yoba makakhawuleze afike kuba i-understanding yam xa igali lingekabekwa iroof unayo igunya lokulisusa, kodwa funeke ufollowishe ii-processes xa sebeke nebhedi wabeka namanzi umntu. Ndicela abafana ke ubalakhayo into yoba andifuni kujike kuthiwe thina sichithe igali. Ndicela ke ningabi saqhubekeka kuzode kufike yena khange ayilandele iprocedure and it can't be sivumele into yokuba indawo esihlala kuyo ibe mdaka. Kune-development ezidiza nayo ye-rectification yolakhiwo lwezindlu zalapha kuzawudilizwa kwala magali wamabhoda kuzokwazi ukwakhiwa. Aba bantu balapha balandele iprocedure ndabayala ndathi igali funeka libe neat ikwazi uba libukeke umntu odlula ngendlela. Babeke baconsulta nam I don't have a right to say ewe yaka. Ndizawubiza i-area ethile ndithi ngaba niyavumelana na bayiconfirm ukuba hayi kule indawo uceba angakha siqalise ke usithi makakhe. Iproblem yakhe ucinga udelele mna xa edelela i-community. I'm carrying the mandate of the society. So xa wena usithi awundiva mna kutheni ungathathi nempempe ubiza abahlali uthi ndibawela ukwakha apha. Naba ke ngoku to prove that abavumelani nalento ayenzayo ba-against lento ayenzayo belapha. Yiyo le nto uzambona eyothatha abantu eMdantsane, eyothatha abantu eQonce, eyothatha abantu kwaWard 7 kwiward kaKhansila uClara nomntana kamama uClara ipati yapha kulaa nto. Othi ngomso xa kuluzi i-ANC im-affecte naye. But ke akho mntu uthuma mntana ndizuthi nguye omthumileyo. Kodwa ke abahlali balapha naba singabantwana balapha thina. Abahlali nabazali bethu naba behleli phaa besithi akuzukwazi usuka abantu benye indawo bezo-instructor ukhansila wethu. I do a oath ngemandate yaba bantu. Ndafunga for le ndawo. Sismendi, without uthatha ixesha lakho elininzi ngumntu obhizi kakhulu. Eyona nto ayimentionileyo usisi uthi you've got i-history ende noba yi-2. Not ukulwa nje nake naphangela ninonke as a security ubekile zonke izinto ezi nibolekana izinto nithengiselana izinto. Zange ndaba yi-security naye. Mna ndisebenze icalatha kwa-VIP protector kwicala le-security. Zange waphangela e-provincial office ecalatha. Mna ndiphangele naye uphuma kwam esikolweni kwifactory yayiphaa. Ayinguye nomntu endandimqhelile kuba indlu le yayingahlali yena wayingahlala apha eBrailini mos yayihlala umyenakhe. Xa bekwi-separation nomyenakhe wabuya wazohlala endlini yakhe sendisecalatha ngempangelo ngelo xesha. Abengafuni ubungeni nakuyo but soyicacisile ke sisimeni. But eyona nto ayifunayo athi ucela abanye abantu ke ngokuba bangenelele because yakhe nayibizwa i-meeting uba ke kuzanywe ususwa there's differences between yena naye because ubelieve uba zizo ezi zikwenza uba umobilize abantu bayomsusa khona. Ucela leyo into with abantu apha elantikeni apha ku-BCM TV. Kwinto ezilo hlobo ngabe uyayazi and are you willing uhlala naye just umu-engage over why? Mandiphinde ndingene unobhala we-region uComrade Antonio Carrels ne-deployee yayikhona ngelo xesha uComrade uMaqashela bandibiza. Xa umamela yena ka unawulibala enyanisini ndiyam-understand, kodwa xa sekukho mna sihlaliswa soyi-2 umntu phela elungisa yena. When uComrade Maqashela elenda xa sizawuphuma emnyango
wathi mama into endizawuxelela yona aka-undermine ukhansila. Xa ufuna indawo awuzuncedwa ngomnye umntu, awuzuncedwa sithi eprovinsini, awuzuncedwa ngunobhala erijinini, uzawuya kulaa ndawo ukhansila wayenyulwe kuyo uyothetha nokhansila. Ndicela ukushiya nento ethi suvuma umntanakho akuntlokothise, qeqesha umntanakho. Nangoku last week ngondiyekho ekhansileni umntanakho ubambelele eyadini yam ume phaa, ndifowunela amapolisa, eza amapolisa ndathi undenzele i-protection order sayilibele ngoku umapha phambi kwendlu yam. Aya kuye amxelele uba suka bathi ucela ixolo ebeyeka uthamsanqa. So ndizama ukuthi nguye umntu ocinga uba izinto ngale ndlela azenza ngayo uzawuzenza right. Bane-tendency yokulobhisha abantu. Ke mna kandinabo abantu endibalobhishayo, ndiya kwimandate, ndiya kwaba abantu bebendivotele bandinika le nto. Ndithi nina ke ngoku if nina nithi niyavumelana bathengekazi kuwe khansila ahambe laa mithetho bendifuna mna yena kwaspika noba kwitroika noba kwintoni, andilindelanga kwa-youth league le bathi ba-youth league oo-Obama baze apha. Bendisizongena kuloo ndawo sisi wam uthe wena kwi-REC ye-Women's League yalapha. And when you see abantu abakwi-leadership ye-youth league yalapha eBuffalo City bengakhange baku-engage, besize ewadini yakho bezokwakha into othi wena ibimele uba ihambe through i-office yakho if iyenzeka, nabo bengakhange baze through i-office yakho, ikwenziwa uzive kanjani loo nto leyo? Mna andizuphosisa, ndinewari, ndinexhala, mhlawumbi kusafuna into yokuba i-political education siyenze. Xa uthetha nge-community urespektha umntu onikwa imandate, sirespektha ngosithina nayi-national, sekusiza unational apha kuthiwa uphi ukhansila, sekusiza iprovinsi ebelapha ucomrade Oscar Mabuyane upremier ezothi le ndawo izawuba irenki esitsho koonoteksi, kodwa kanawukwenza into engandibizanga. Into yabahlali ndibe ndilindele noSANCO, nathi uSANCO hayi ndizosabela kuba ngowethu kaloku umhlali. I-youth league kumama omdala izokwenza ntoni? Nakhona yo yaseBuffalo City sikliye apha i-youth league yalapha ngukhonaye noloyiso. Kwi-RET ebendikuyo ku-acknowledgwe bona iprovinsi, khange bangene nakuyo because bafuna always umanipulate ii-processes. Le ngxaki sinayo and ke thina ke sinomcelimngeni apha wo-educate abantwana, i-second layer yethu, kuba nabo abantu abadala bangayikhanyeliyo i-organization yethu bayabhubha. Ngoku xa abantu beza kwenza into erongo, nanku ngoku emiphaa uzibiza into yokuba uyi-region ugood kwi-social networks zodestroy abantu, umiphaa akazi uzoqonda uba khansila sifike njani, because our duty is to defend umntu as young people. Kwenzeke ntoni sizokwazi ufumanana. If uthi wena kuthi mama khange si-approach, ithini into yoba si-approachane? Idibe yi-opposition ekwaziyo, because uyena kwi-EFF laa mama yandifowunela abanye bandibuza kwenzeka ntoni, when ndibathatha through bathi hayi mani kaloku makaze kuwe alandele ii-processes. Xa sikhe samnika ke indawo akayifuna phezulu, simnikiswa ndisithi kooComrade Maqashela anaproblem, ubuzile zikhona izipeyisi phezulu apha sesiyazi uba sizawufaka irenki. Ibuye lathu laa nto ubuyithethile khansila usithi thina apha egrawundini siyakwazi usetyenziswa zii-politicians. So ucinga uba nalena into phofu butshilo ndinewari yakhe. Ukhe wavana ke nam makhe ndingene kancinci. Ukhe wathi xa phuma phaa kooComrade Maqashela wamane ndibulisa, ndavuma. Ndikhumbula the day afuyaza kum athi ufuna undipha inkukhu, ndoyika ndathi hayi mna ndiyitya inkukhu nditya iziphakathi. Wathi ndinose ndikunikeza ezo ziphakathi, ndathi ha-a mntazekayo ndinesisu. Wathi le ndlu iqinisile na? Ndandisaqala ukwakha ke. Wathi le ndlu ukhe wayiqinisa, ndathi hayi andikho apho mama ndiyeke. So ndizama ukuthi undenzele iwari because bazawumka bonke aba bantu bashiye yena yedwa, and yena iyamfrustrate qha yena uya kubantu abangafuni umendi, ucinga uncedo uzalufumana. Apha ayifuni mendi, ayifuni yena, ifuna i-community yalapha. Once i-community yalapha ingavumi adahayarishe abanye abantu abasuka kwezinye indawo ayisumncedisa. Nathi sine-brothers zethu ezihlala kwezinye indawo, sine-brothers zethu and zivathinja zilapha ngoku. Zithi if ukubizela abantu basemdantsane nabantu basemaqonce silapha nathi. Nam ndingumntana omntu ndiyazala.